une nouvelle forme littéraire apparaît dans la France de 1830, la poésie ouvrière, comme celle du cordonnier Savinien Lapointe. Ces poètes ouvriers qui travaillent le jour et écrivent la nuit choisissent de s'exprimer dans la langue noble des écrivains bourgeois. La misère ouvrière, chantée en alexandrin. La démarche peut prêter à sourire, mais elle parle aux ouvriers, comme cette chanson de Pierre Dupont, surnommée à l'époque la Marseillaise des travailleurs. Nous dont la lampe le matin au clair on du coq se rallume, nous tous qu'un salaire incertain ramène avant l'aube à l'enclume, nous qui des bras, des pieds, des mains, de tout le corps luttons sans cesse, sans abriter nos lendemains contre le froid de la vieillesse. Quels fruits tirons-nous des labeurs qui courbent nos maigres échines? Où vont les flots de nos sueurs? Nous ne sommes que des machines. Ce nous qui revient avec insistance, c'est la prise de conscience d'une identité commune, malgré la disparité des statuts et des métiers. Dans l'espace public, elle se traduit par le vêtement que l'on porte. La blouse, qui se généralise en France au milieu du XIXe siècle, désigne l'ouvrier. L'habit, le bourgeois. La blouse se porte souvent manches retroussées, car l'ouvrier montre ce qu'il vend, sa force de travail. Tandis que le bourgeois ne se montre en public que vêtu de pied en cap. Jusqu'au milieu du XIXe siècle, l'accès au jardin des Tuileries est interdit aux blouses et réservé aux seuls habits. Mais avec le développement de l'industrie textile et la baisse du coût des vêtements, les ouvriers s'endimanchent et s'habillent en bourgeois les jours de fête. Par réaction, la jeunesse bourgeoise ne s'affiche plus que débraillée et mal rasée. A l'inverse, quand les ouvriers se remettent à porter la blouse, même le dimanche, pour affirmer leur identité, un commissaire de police perspicace y voit le signe de leurs sentiments séditieux. Mais cette façon de porter la blouse pour affirmer son identité de classe est typiquement française. Un ouvrier de Londres aurait honte d'aller en société sans porter des vêtements en apparence semblables à ceux de son employeur.